Mae Chweched Glannau Dyfrdwy yn fwy na dim ond graddau rhagorol. Nid dim ond arweinwyr, ond gwneithurwyr cyfle. Nid dim ond ar gyfer y myfyrwyr celfyddydol, ond ar gyfer y rhai sy'n ymdrechu i archwilio eu potensial. Mwy na dim ond yr hyn sydd i'w weld ar y tu allan, ond yn orlawn gyda thechnoleg y tu mewn. Mae'r dyfodol yma heddiw. Yn torri tir newydd yn ei maes, paratowch eich hun ar gyfer profiadau a ddysgu newydd. Gwneud cynnydd y tu hwnt i'ch doniau a'ch talentau, ac anelu at bopeth y gallwch fod. Byddwn yn eich ysbrydoli chi i lwyddo, i greu, i ddatblygu, ac i gyfleidio pob her y gallech ei wynebu. Nid dim ond unigolyn ydych chi, un yr ydym ni. Ni ydy Chweched Glannau Dyfrdwy.